Naithok tongkha le o buphang se khurik salboro. Au chumui rok. Oh, sal tongna handi. Ha, bai khe tongwi naithogwi tongkha nokha rok. Hello, darsako. Jebar kaham. Phung bachamani, tini phung bachamani ya. Phung bachamani baat se ridi. Je mono thango je malaimani si. Bwswk din wngkha, wansugwi nai se din ono. Koi din pore no bai tini malai tong ang. Haino hai tini thaichuk khaknani bagwi thangna naimani se. 2 year ni pore tei waisa thaichuk a jaga thangwi thaichuk khagwi chana nailai khna. Nao a vlog rok nukya khong khe nai naidi. Ang oro link ri rwo description rok bo check khlai nailai di link rok manano. Phiya badar damo joto no bahai tong pai bo sagra di swkang. Nao. Ang le kaham no, tabuk jora le mungsa phano lumma rok, kuchuma rok, kunu phano kwrwi khuk khlaiwi kaham no, tabuk jora le samya ta. Olo ba bahai wngno khna taini no ba. Naitong di, naitong di, puilani chini paithak jora choyawi naitong di. Ordek mardek rok kochai ta thanglai di. Nangno je phunuk mansa phunuk ani tini, tini salpungni. Abo ani saltung protection ni bagwi, abo thaichuk danani bagwi. Ono tini ani look kisa juda nukna. Biri thang thang tong tongkha. Ha, biri thang thang to. Phiya ba abo suit bai kana tongmani se ang. Short kanjak. Ang thumbnail ni bagwi photo na. 2000 years later. Sok pai han hani bolong bolong. Ang bwswk lama bolong lai phaikha yang twi. School matro. Thangwi tongo. Ang kalangwi thangjakha. Ukulao. Thanglai paikha tai rok swkang swkang. Lama naina ba. Bahai. Oh my oi. Ani oh my. Dulo paikha bwsak ma tau sinai tini kha. Thangkha twi tukuri thaichuk chapaikha hinkhe. Aiyo. Watwi phaibai dwrwi bai tang bai. Halimir habo kaslejak. Kaslejak de hwnwi se nai tongma hwnai ha sinil. Kaslejak ya ha sinil. Mokol bwkhanai hapkhwk. Bwkhanai rok keng thang paikha ani. Kaising khachik mani bagwi. Malai na. Ih, nasing tong le bai kha aro thangwi. Kasing thang pujo hwnkha waisa bai. Thwgwi kwlangya ta gonta rok. Tabuk kha gonta twi thangwi tong haino hai tei waisa. Kaising kha gonta twlang tei kasai mante nani hwn teri. Mante wano hwn teri. Mante nani ya mante wano hwn teri. Kasai mano phiya ba piya gola de hwn toma bo tong phun. Amoni bagwi nani yang tei lama bolong. Tei singna jaga swsa aswk wngya yang ganda rok. Naithok tongkha le o buphang se khurik salboro. Au chumui rok. Wow. Wow de wow ya sadi. Comment khlai. Bwswk naithok. Nature. No? Ang se bui town o tongthokjago. Para bwswk tongthok. Se siya kwsa town tongnai rok. Thaichuk khagra. Ile thaichuk. Kwlai khe twi o kwchao. Ang yang nai hwn tong saka nai. Tola nai khlaiya karwi nokno phunukna bagwi. Wngkhna ble. Bwswk. Bahai khe khlai tong ang nokni bagwi. Hingra hingra lama. Sokpai phika ta sing lama. Seng lai khe khaknani. E thaitam wngkha. Yang kasajak. Ha? Gamsa hai se mala sak lai sina. A few moments later. Khagwi manmani ha. Ekbare matamani. Wow! Ko tei masa kha kwsajak. Bo kwrwi hinkhe chwng tini thaichuk kaisa bo manglak khamun. Kasama ba swng lengo, khosamani bo yang yang guri khosama ba swng lengo. Phiya ba bo luki, luki rok wng tongkha, lukuni la wngya se, parani no dadu kwlai boroni se. Jaga bo buphang bo lukuni la wngya he. Thaichuk buphang mangsi ekta, duita, tin, char, pas, soi, six, seven khan tong. Omo thaichuk bagan si. Thaichuk bagan sing thangkha po. Lesu bo tong, tam pheri jakha lesu thaiya. O lesu bagan bo tong borong ni. Ih, ayang o. Bwswk motok bai kha. Iko. Meanwhile. Memory recreate mansukha na hande. Tei omo kwthwng chwla, kwmwn tubdi. Dadi ba? Tam khai tong ma amno bo. Sido. Kwthwng ma so bo. Kwthwng so bo. Thaichuk kwsao chakhe, bwrwi naithok hwno. Tei bwrwi yauna rwng hwno. Swba ba saka tangkha, abo ang saimanya. Kwtwi. Nice. Thongmani, thongmani. Oh, stop, janang. Thama juda. Piya tong piya. Kwlai thang. Bwtha, bwtha. Nojor tar de.